Schönen guten Morgen. Guten Morgen, Herr. Okay, good. So, Finselin, we haben dua Hausaufgabe. Ya, kita ada PR. So, das schau mal kurz bitte an. Ya, kita lihat sebentar PR kita. PDF, Übungsgrammatik Rot, Seite 59. Okay, halaman gocap. Okay, good. So, 33, ya, trennbar oder untrennbar, separable or not separable. Good. So, bitte. Jadi kemarin kan sudah nih ya, entscheiden sudah ada ya. Er entscheidet. So weiter. Er läuft weg. Ja, er läuft. Entschuldigung, Moment. Okay, er läuft weg. Trennbar. Weiter. Er kommt her. Ja, er kommt her. Weiter. Er erzählt. Weiter. Er missversteht. Er missversteht. Weiter. Er steht auf. Er steht auf. Und dann? Er gefällt. Er gefällt. Okay, weiter. Er lädt ein. Er lädt ein. Und dann? Er stellt ab. Er stellt ab. Er schließt zu. Er schließt zu. Er vermutet. Ya, er vermutet. Cuma vermutet. Wieso vermutet? Karena ini stamnya belakang ada T. Tetap tambah ET. Ya. Er vermutet. Gut, weiter. Er tröstet. Er tröstet. Weiter. Er geht weiter. Er geht weiter. Weiter. Er spielt mit. Er spielt mit. Er begrüßt. Er begrüßt. Er empfiehlt. Er empfiehlt. Er fährt zurück. Er fährt zurück. Er kommt an. Er kommt an. Sehr gut, Dankeschön. Noch weiter, ja. Ein Tag im Leben von Frau Fleißig. Okay, 6:30 Uhr weckt sie die Kinder auf. At 6:30, she wakes up the children. Weiter. Dann? Okay, dann bereitet sie das Frühstück vor. And then she prepares the breakfast. Yeah. Okay, vorbereiten trennbar, to prepare. Dann bereitet sie das Frühstück vor, then she prepares the breakfast. Weiter? Nach dem Frühstück. Nach dem Frühstück artinya after the breakfast, ya. Nach dem Frühstück räumt sie die Küche auf. After the breakfast, she tidies up. She cleans up the kitchen. Okay, good, weiter. Dann fährt sie ihre Tochter in den Kindergarten und ihren Sohn in die Schule. Nein, dann bringt sie ihre Tochter in den Kindergarten und ihren Sohn in die Schule. And then she brings her daughter to the kindergarten and her son to the school. Weiter? 11:30 fängt sie mit ihrer Arbeit im Büro an. Ya, nah ini anfangen mit. Anfangen biasanya selalu mit, ya. To start something. Ya, to start something, to begin something. Oke, memulai sesuatu. Biasa ada mit-nya sih, ya. Oke, 8:30 fängt sie mit ihrer Arbeit im Büro an. At 8:30 she begins her work in the office. Sie schreibt Briefe und ruft ihre Kunden an.
Ja, sie schreibt Briefe und ruft ihre Kunden an. She writes letters and calls her customers. Umdrehen Uhr. 13 Uhr. Fährt sie nach Hause. Ya, nach Hause fahren artinya goes home, drives home. Ya, at 13 o'clock she goes home, drives home und Hold. ya, holt Ihre Tochter vom Kindergarten und ihren Sohn von einer Freundin ab. ja, und holt ihre Tochter vom Kindergarten und ihren Sohn von einer Freundin ab. Kemudian and then she picks up her daughter from kindergarten and her son from a friend, ya, dari tempat seorang teman. Mittagessen itu lunch. Den beiden both, ya. Sie kocht den beiden ein Mittagessen. Ya, she cooks for both a lunch. Dia memasak makan siang untuk keduanya. Weiter. Nach dem Mittagessen hilft sie ihren Sohn bei dem Hausaufgaben. Ya, pass mal auf. Perhatikan di sini ya. Jadi ini ihrem Sohn ini si datif maskulin. Oke, datif maskulin. Apa yang pakai datif? Helfen. Ja, nach dem Mittagessen hilft sie ihrem Sohn bei den Hausaufgaben. After lunch, she helps her son with the homeworks. Ja, gut, weiter. Am Nachmittag kauft sie im Supermarkt ein. Ja, gut. Am Nachmittag, sore harinya, kauft sie im Supermarkt ein. She shops in the supermarket. Dia belanja di supermarket. Ihre Kinder sehen im Wohnzimmer fern und sie sagt zu ihnen, aber nach diesem Film macht ihr den Fernseher aus. Ja, ihre Kinder sehen im Wohnzimmer fern. Her children watch TV, Fernsehen, in the living room und sie sagt zu ihnen, and she says to them, aber nach diesem Film macht ihr den Fernseher aus. But after this movie, you turn off the TV. Sie ist mit den Kindern zu Abend und nach dem Abendessen was sie das Geschirr ab. Ya, sehr gut. Jadi ini ya, zu Abendessen, die gehören zusammen. Ini satu set ya. Zu Abendessen. Ya, zu Abendessen artinya to have dinner. Ya, zu Abendessen, to have dinner. Good. Satu lagi, zu Mittagessen artinya to have lunch. Jadi kalau misalnya ich esse mit Finzelin zu Mittag misalnya. Jadi zu Mittag selalu di belakang ya. I eat lunch with Finzelin kayak beginilah. Atau saya bilang ich esse mit Finzelin zu Abend. Artinya I eat dinner with Finzelin. Sie isst mit den Kindern zu Abend. She eats dinner with the children. Und nach dem Abendessen wäscht sie das Geschirr ab. And after the dinner, she washes up the dishes. Hört dieser Tag denn nicht auf? Aufhören, to stop. Dabei denkt sie. Dabei ini singkatan dari apa? Beim Abwaschen. Ya, tadi kalimat sebelumnya ini kalian belum belajar ya. Jadi kalimat sebelum kan dia bilang dia cuci piring. Nah, dabei itu artinya singkatan dari beim Abwaschen. Ketika cuci piring. Denkt sie, dia berpikir, hört dieser Tag denn nie auf?
apakah hari ini tidak pernah berhenti? Ya, tidak akan pernah berhenti, gitu ya. So weiter. Då när Stunden anschreibt, liegt sie 23 Uhr. endlich im Bett und schlaft schnell ein. Schläft schnell ein. Okay. Doch nach 2 Stunden am Schreibtisch, yet after 2 hours at the writing table, liegt sie 23 Uhr endlich im Bett. At last she lies at 23 o'clock in bed. Ya, akhirnya dia berbaring ya di tempat tidur jam 23. Und schläft schnell ein. Einschlafen, fall asleep, and falls asleep quickly. Ya. Oke, alles klar, Vincelin? Das war Good. Noch einmal vorlesen. Kita baca semuanya sekali. Oke? Ja, ich lese mal die ungerade Aufgabe und du die gerade. Saya baca yang ganjil, kamu baca yang genap ya. Um 6:30 Uhr weckt sie die Kinder auf. Dann bereitet sie das Frühstück vor. Nach dem Frühstück räumt sie die Küche auf. Dann bringt sie ihre Tochter in den Kindergarten und ihren Sohn in die Schule. Um 8:30 Uhr fängt sie mit ihrer Arbeit im Büro an. Sie schreibt Briefe und ruft ihre Kunden an. Um 13 Uhr fährt sie nach Hause und holt ihre Tochter vom Kindergarten und ihren Sohn von einer Freundin ab. Sie kocht den beiden ein Mittagessen. Nach dem Mittagessen hilft sie ihrem Sohn bei den Hausaufgaben. Am Nachmittag kauft sie im Supermarkt ein. Ihre Kinder sehen im Wohnzimmer fern und sie sagt zu ihnen, aber nach diesem Film macht ihr den Fernseher aus. Sie ist mit den Kindern zu Abend und nach dem Abendessen wäscht sie das Geschirr ab. Dabei denkt sie, hört dieser Tag denn nie auf? Doch nach 2 Stunden am Schreibtisch liegt sie um 23 Uhr im Bett und schläft schnell ein. Und jetzt umgekehrt, du ungerade und ich gerade. Gantian you yang ganjil, saya yang genap. Bitteschön. Um 6:30 Uhr weckt sie die Kinder auf. Weckt, bukan work. Jadi aufwecken, jadi weckt, ya. Dann bereitet sie das Frühstück vor. Nach dem Frühstück räumt sie die Küche auf. Küche. Küche. Dann bringt sie ihre Tochter in den Kindergarten und ihren Sohn in die Schule. Um 8:30 Uhr fängt sie mit ihrer Arbeit im Büro an. Ya, bukan itu bahasa Inggris, 8 ya. Um 8:30 Uhr fängt sie mit ihrer Arbeit im Büro an. Kok saya lupa. Sie schreibt Briefe und ruft ihre Kunden an. Um 13 Uhr. 13. Um 13 Uhr weckt sie nach Hause und holt ihre Tochter vom Kindergarten und ihren Sohn von einer Freundin ab. Sie kocht den beiden ein Mittagessen. Nach dem Mittagessen hilft sie ihrem Sohn bei den Hausaufgaben. Am Nachmittag kauft sie im Supermarkt ein. Ihre Kinder sehen im Wohnzimmer Fern und sie sagt zu ihnen, aber nach diesem Film macht ihr den Fernseher aus. Sie isst mit den Kindern zu Abend und nach dem Abendessen wäscht sie das Geschirr ab. Dabei denkt sie, hört dieser Tag denn nie auf. Doch nach 2 Stunden am Schreibtisch liegt sie um 23 Uhr endlich im Bett und schläft schnell ein. Okay, gut. Alles klar. Okay, was machen wir denn weiter? So, Rosma erstmal mit diesem Buch. Vincelin, coba lihat ini saya. Keluarkan buku ini coba. Gramatik. Ya. Tolong buka buku Gramatik. Schlag mal bitte das Buch auf Seite
86. Oke, ini sedikit pengulangan tentang possessive article. Kita sudah pernah ada catatannya. Moment. Ya, ini catatan kita. Ya, jadi possessive article ini yang basic form ya. Ich, mein, du, dein, er, es, sein, sie singular, ihr, wir, unser, ihr, euer, sie plural, ihr, sie, ihr. Oke. Kemudian possessive article in nominatif, akusatif, datif. Tergantung kasusnya apa. Nominatif, akusatif, datif, tergantung genusnya apa. Maskulin, netral, feminin, plural. Nah ini. Ini sudah harus kalian kuasai benar-benar. Oke. Diese Tabelle müsst ihr dann schon beherrschen. Tabel ini kalian sudah harus kuasai. Oke. Good. Nah, ja, okay? Okay. Gut. Grammatik Seite 86. Ja, okay. Es ist ja hier eine Art Wiederholung. Ja, ini ada sedikit pengulangan saja. Okay. Gehört das Handy mir oder dir? Oke, ini biasa ya. Jadi, apakah handphone itu kepunyaan saya atau kepunyaan kamu? Nah, gehören immer datif ya. Gehören selalu pakai datif. To belong to. Okay, moment. Okay, good. Ya, gehören immer datif. Gehört das Handy mir oder dir? Ya, does to belong to somebody? Does the cell phone belong to me or to you? Atau dengan kata lain, saya bisa tanya, is das mein Handy oder dein Handy? Nah, ini is berarti handy ini adalah nominatif. Ya. Nominatif netral. Ya, nominatif netral. Saya mau tanya, apakah itu handphone saya atau handphone kamu? Nah, saya pegang nominatif netral. Mine, kan saya pakai Kind ya. Dein, Kind. Nah, ya nomornya ganti aja handy. Mein Handy, dein Handy. Oke, is das mein Handy oder dein Handy? Oke lah, jelas. Der Fotoapparat gehört Herrn Roth. The camera belongs to Mr. Roth ya. Es ist sein fotoapparat. Nah, ini juga sama, fotoaparat nominatif maskulin. Saya mau bilang his, that is his kamera. Nah, nominatif maskulin his berarti sein aja, nggak usah ya yang bentuk standar. Kemudian die Katze gehört der Nachbarin. The cat belongs to the neighbor. Kucing itu kepunyaan tetangga. Ya, tetangga wanita. Jadi es ist ihre Katze. Nah, ihre Katze ini juga nominatif feminim, ya. Ihre Katze, her cat. Jadi nominatif feminim, ihre harus tambah e karena Katze-nya feminim, ya. Makanya ihre ada e ya, Katze. Cat itu die Katze, the cat. Okay, gut. Noch weiter, ja. Wir haben einen Fernseher gekauft. We bought a TV. Es ist unser Fernseher. It is our TV. Ya, pakai unser Fernseher. Ini juga nominatif maskulin. Ya, unser. Ya, itu adalah possessive artikel daripada wir. Ya, unser Vater, unser Fernseher. Und dann liebt ihr die Musik von Bruno? Do you love the music of Bruno's music? Ya, is das eure Lieblingsmusik? Musik itu feminim di musik, dan ini pakai is ya, makanya nominatif feminim. Is that your favorite music? Apakah itu adalah musik favorit kalian? Eure. Nah, karena feminim, nominatif feminim, maka eure tambah e. Perhatikan di sini ya, bukan eure tapi eure. E yang di tengah sudah hilang, ya. Oke, noch weiter. Das ist die Lehrerin der Schüler von Klasse 5. Itu adalah guru daripada murid kelas 5. Es ist ihre Lehrerin. Nah, ini juga nominatif feminin.
Ihre ini artinya their. Ya, jadi ihre yang their sama ihre yang her tulisannya sama. Cuma kalian harus bisa bedakan. Bedakan dari konteksnya. Nah, ini kan di Katze gehört der Nachbarin. Kucing itu kepunyaan tetangga wanita itu singular, maka ihre di sini adalah her. Sedangkan ini kan das ist die Lehrerin der Schüler von Klasse 5. Itu adalah guru dari murid-murid. Ini sebenarnya genitif, kalian belum belajar ya. Pokoknya plural lah. Guru dari murid-murid kelas 5. Nah, es ist ihre Lehrerin itu adalah murid-murid guru mereka, guru daripada murid-murid. Maka ihre di sini adalah dia. Oke? Good. Formnya. Nah, ini formnya ya. Yang genetif nggak usah lihat dulu. Kalian belum belajar yang genetif. Yang hilang dulu. Nah, fokus yang nominatif, akusatif, sama datif dulu. Nah, ini mirip lah ya. Mirip dengan tabel kita. Ya, yang punya kita jauh lebih lengkap. Karena kita tulis semua, mein, dein, sein, ihr, unser, euer, ihr gitu ya. Mereka hanya tulis mein sama dein. Oke? I think it's exactly the same, sama aja lah ya. Oke, good. Nah, Hausaufgabe, PR, Nummer 1. Welche Possessivartikel passt zu welchem Persona, Pronomen beziehungsweise zu welchen Personen? Jadi ini misalnya ich. Ini semuanya nominatif lah ya. Ini semuanya nominatif. Berarti ich, saya mau bilang my house, ya kan? Mein Haus. Du dan seterusnya. Ini simple aja. Oke, jetzt Nummer 2. Viele Katastrophen. Many disasters. Banyak bencana. Ergänzen Sie die Possessivartikel. Ya. Ah, du schreckt alles weg. Ya. Oh dear, everything is gone. Ich, der Schmuck. Dia kasih tahu artikelnya ya. Der Schmuck itu ada the jewelry. Ich. Ini juga semuanya juga nominatif. Jadi jangan usah pusing. Semuanya harus perhatikan. Ini artikelnya apa. Cuma dia kasih tahu. Ya. Dan ini semuanya nominatif. Oke, good. Jadi ich, der Schmuck, mein Schmuck. Ya. Nominatif, maskulin. Mein Schmuck, my jewelry. Oke, good. Undan B. Ini yang A tadi ya. Nah, sekarang B. Alles vergessen. All forgotten. Nah, ini dia bentuk apa namanya? Tempusnya adalah perfect ya. Kalian belum belajar. Sebagian dari kalian belum belajar, sebagian sudah. Jadi ich habe vergessen, I have forgotten, kayak gitulah. Nah, semua di sini ya, semua nomen di sini dia adalah bentuk akusatif. Jadi orang nggak usah pusing, tinggal lihat yang akusatif aja. Kalau kalian pengen ya, yang sini aja, yang baris ini aja akusatif. Oke, nah dia semua pakai vergessen. Nah, vergessen itu biasanya pakai tambah akusatif. Oke, jadi ini semuanya akusatif. Cuma kalian harus perhatikan apa? Nomennya apa artikelnya. Dia udah kasih tahu ya. M itu maskulin, N netral, PL plural, F feminim, dan seterusnya. Kemudian kalian harus perhatikan dia punya subjek. Kalau ich, ya berarti posisi artikel ya jadi mein. Nah ini kan akusatif maskulin. Ya sudah jadi meinen. Jadi akusatif maskulin jadi meinen. Kalau maskulin ya. Netral jadi mein, feminim meine, plural meine, dan seterusnya. Oke, Otto berarti er, wir, ihr, Katrin, sie, feminim, die Kinder, sie, plural, du. Oke, good. Und dann Nummer 3. Ursachen und Folgen. Causes and consequences. Ja, ergänzen Sie die Sätze. Nah, Eric hat gestern viel getrunken. Ja, Eric drank a lot yesterday. Heute tut sein Kopf sehr weh. Nah, wehtun tremba. Artinya apa? Sakit. Apa ya? Apa ya? To be painful lah gitu ya. To be painful aja. To be painful to age, Cibo. Saya kurang tahu bahasa Inggrisnya. Nah, sekarang dia mau bilang, Eric kemarin minum banyak.
kepalanya sakit. Nah, kepala itu maskulin. Oke. Dia cough. Dia cough jadi apa? Saya mau bilang hari ini kepalanya sakit. Kepalanya sakit dulu lah. Sein Kopf tut weh. Good. Jadi di sini wehtun to be painful to age ya. Jadi saya mau bilang his head aches, kepala dia sakit. Sein Kopf tut weh. Gitu ya, terembak ya. Nah, kemudian saya mau bilang hari ini kepalanya sangat sakit. Heute tut sein Kopf sehr weh. Oke, ya jadi kepala hari ini kepala dia sakit sekali. Oke, ini semuanya sama aja. Nah, sekarang yuk hanya perlu tahu artikelnya ya, dan berarti ini semuanya adalah nominatif. Nah, Hals itu dia Hals. Apa? Neck, leher lah ya. Oke, kemudian Rücken itu punggung, dia Rücken. Füße itu plural. Ya, Füße itu dari dia Fuß, plural di Füße. The feet. Kemudian Bauch, stomach, dia Bauch, betul ya, betul gitu ya. Zähne itu plural dari dia Zahn di Zähne, the tooth, the teeth. Kemudian hand di hand. Augen itu dari das Auge, di Augen, di eyes, plural. Oke, alles klar? Alles klar. Good, no fighter ya. Kita lanjut lagi. Nummer 4. Im Deutschkurs. In the German course. Stellen Sie Fragen, ask questions, achten Sie auf die Endungen. Perhatikan endingnya, ya. Oke. Jadi ini ya dia ada tiga kolom. Ini ada gives ya 3 Spalten. Nah, kolom yang pertama dia itu mau pakai du. Pertanyaan kepada du kamu. Ya, informelle Fragen an einen Kursteilnehmer. Pertanyaan yang tidak formal kepada seorang peserta kursus. Ya, dia pakai du. Yang kedua, formelle Fragen an einen Kursteilnehmer. Pertanyaan formal kepada seorang peserta kursus yang pakai Sie, Anda. Kemudian informelle Fragen an mehrere Kursteilnehmer. Informal questions to several. Pertanyaan yang tidak formal kepada beberapa peserta kursus. Jadi kalian. Ya. Yang pertama adalah was ist dein Name? Nama saya tahu der Name, maskulin ya. Nah, what is your name? Yang saya mau tanya adalah siapa nama kamu? Saya tahu ini is ya kan? Makanya is adalah nominatif. Nominatif maskulin. Kemudian dia punya subjek du. Jadi apa? Nominatif maskulin dein. Oke? Nah, kemudian yang Sie, nominatif maskulin. Yang Sie, ya, yang Sie adalah apa? Ihr. Berarti ihr. Wie ist Ihr Name? Siapa nama Anda? Kemudian yang ihr, ya, yang ihr nominatif maskulin euer, biasa aja, ya dia pakai basic form. Wie ist euer Name? Siapa nama kalian? Oke, good. Ya. Nummer 1, was ist man in? Nah, ini kalian belum belajar sih. Setelah in yang ini, dia pakai datif. Ya. Saya kebantu aja ya, datif. Kemudian Heimatland. Heimatland itu datif neutral. Was ist man in? Ini datif ya. Bla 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 Heimatland zum Frühstück, ya. Apa yang orang makan untuk sarapan di kampung halaman kalian? In your homeland, ya. Nah, ini kamu lah ya. Jadi ini yang spalte pertama cuma isi pakai kamu. Nah, saya kan bilang datif neutral. Lu tinggal lihat di sini, datif netral. Berarti di sini jawabannya semua. Cuman you cari yang do, apa namanya, ihr, azi, Anda, sama ihr, kalian. Ya, isinya apa. Oke, kemudian, was machen. Nah, ini nominatif ya. Nominatif plural.
Ya, satu pakai du, zi, ir. Kemudian in. Ini juga in datif. Ya, in kan ada akusatif, ada datif. Ini yang datif kalian belum belajar. Saya bantu aja dulu. Ini datif right side feminin. Kemudian, ini juga sama, datif ya. Datif garten itu maskulin. Kemudian, substitute of an. Nah, ini an akusatif. Kalian juga belum belajar. Saya bantu aja dulu. Akusatif, Freunde itu plural. Kemudian in di sini datif. Kindheit adalah feminin, childhood. Oke, was hast du in bla bla Kindheit gewohnt? Where did you live in your childhood? Kayak gitu ya kira-kira ya. Oke, nah ini ada beberapa preposisi yang you memang belum kuasai. Ini namanya Wechselpräpositionen. Ya, Wechselpräpositionen. Di kelas reguler kita akan belajar tema ini sekitar bulan 10 ya kayaknya mau belajar. 9 atau 10. Di kelas intensif kita akan belajar ini minggu ketiga bulan 4. Berarti kenol ya Pak ya. 2 minggu lagi kita ada belajar nih ya. Oke, good. Bukan minggu keempat loh, mungkin minggu depan Bu. Enggak lah, enggak minggu depan. 2 minggu lagi ya. Oke, tolong diisi. Und Nummer 5. Nummer 5 nggak usah dulu lah ya. Ini kalian banyak belum belajar preposition. Nggak usah dulu, ini juga nggak usah. Jadi tuh ini aja ya. Nummer 1, Nummer 2, Nummer 3 und Nummer 4. Alles klar, Pinselin? Alles klar. Oke lah. Saya pikir-pikir kamu kerja di rumah aja lah. Nggak usah kerjakan di sini ya. Kan lebih santai ya. Nggak ada tekanan. Jadi membantu aja gitu. Oke, so karena tidak ada orang hari ini lagi-lagi cuma Uyu, cuma ada kamu aja, cuma lu aja, maka kita nggak usah lama-lama ya. Ada kemungkinan besar, da gibt es ja eine große Wahrscheinlichkeit, dass am Montag schon viele Teilnehmer anwesend sind. Ada kemungkinan hari Senin sudah banyak yang masuk. Mungkin juga semua sudah masuk. Ya, karena sebagian besar itu anak nomor 1 seharusnya sudah selesai ujian. Nanti saya tanya mereka lagi, ya. Oke? Alles klar? Gut, danke schön. Das war's für heute. Wir sehen uns dann Montag wieder. Kita ketemu Senin, ya. Danke schön und tschüss. Tschüss. Wiedersehen.